Baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisá BQ. Orguyoso di nos herensia. Edukashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Kerido oyente, televidente, felis djasabra. Bon bini na Beku, bo programa di historia, di kultura, tambe un programa di naturalesa. Ento, tur djasabra mainta nos ta aki pa pa presenta oyente e programa. Nos hendenan den Zuid ei semper pendiente pa Beku. Anto nos a hasi nos rekorido rònt Boneiru, yama Boneiru bon dia. Sue, mas despues bula frontera bai leu fe Boneiru pa nos amantenan di e programa Beko aki ku ta skuchando. Anto huntu ku mi den studio tur mainta ta e mi ku tur djasabra mainta ta e mi kolega Chon Teodora. Chon, mor bon dia. Bon dia Buis, bon dia nos oyentenan. Mi mes ta tin dos, no, un siman ku mi no a bini paso. Mi no tabata na Boneiru, pero mi ta i bek atrobe. Anto awe ta bira un topiko interesante tambe. Di mi parti tambe un felis djasabra pa nos hendenan rond mundu. Boneiru den sigur sigur. Boris, bon dia. Anto nos invitado tambe. Kosnan ku kasiamente nos lo a lubida riba nan kos di kuarenta, sinkuenta aña pasá. Pasobra kosnan a bira moderno, tin parti dje konei lo por tabata ni kòmbersá riba nan mas. So nan a bai fe moda, sali fe nos bista. Anto mi ta kere awor ki nos a purba trese nan un tiki tiki dilanti pa e nan Komprondé kuantu esfuerso e tempunan aya hobentut tabata dediká tempu na ne pa yega na kosnan útil ku e por a hasi algu kuné. Sí. John, bo a menshoná ku siman pasá bo no tabata ei. Hende nan a puntra pa bo. Ah, ok. Nan a puntra pa bo, sea bo bisa kòrtiku, sea no, John ta ewe. John ta ewe pasobra durante e añanan ku mi a traha, Semper nos a haña e instrukshon pa no menshoná na unda bo kolega ta. Awel si. Ken ku bin puntra p'e, no, e no ta ei. Ubaldo ta ei? No, Ubaldo no ta ei ora aki. E ta bon. Anto nunka bo no ta bisa na unda e ta, pasobra bo sa dikon e no bin puntra p'e. Awel si. Mi a yega i pasa den un situashon ku kaminda mi a traha hopi aña pasá ora mi tambe ta hóben. Un amigu kolega ku ta polítiko el a kritiká un hende anochi durante reunion públiko. Ata mainta e shon lanta bini riba dje den e ama ta kara abou. E shon yega puntra ku ta tal i tal hende a bisa tegi. E ama a konfrontá kuné e meneer ei ku el a spanta ken sa ke mester a bisa di no ta mi ruman a bisa mi. Pasobra el a papia un kos masha malu un dia promé riba podio no. Dus. Esei ta situacionnan cu bo cono masha ferfer amo bo haña bo cu hende bo a critica no tin hende hopi bruto no. Esei tambe ta berdad sa boy soso ma mi tambe pasa den un pida asina ey no no di encuentro cu otro cu na mala ordo pero ma djis di di bon boluntad ma informa pa un hende esei tabata na Sint Maarten ma puntra pa e hende un hende bisa mi tal caminda ta biba Ta asina duna mi adres tur cosa mi a bai. Ora mi a yega na mi a pasa mi a mira e adres mi a yega mi a puntra pero mi no sa cua cas precies kesey no pero ken cu mi a puntra a bisa mi no nos no conoce e shon no nos no conoce awor mi a pensa bo tata un otro nomber nan lo conoce bo dje pero mi ke men e adres tambe no nos no sa na unda esey ta ke men di hende masha cuidadoso para bira hoy en dia berdad. Bon ta bay bisa hende manera mi ta mira riba Facebook tin bia un hende ta broma ah mi ta na a mi ta na China ora aki ta mustra ta broma anto bon sa ke ken ta wak bo basta dia no Si bo cas bo sa ken ken sa bon dan yo e ta leu bo tin oportunidad pa hasi algo na bo cas bula den bo cas es tur e cosnan pero nos invitado e mainta nos tin un persona cu basta dia. Nos ta ke pa e ta den beku, pasobra nos sa ku e ta sigui beku, pero su su tempu no ta tur ora. E por. Anto e siman pasá nos a kòmbersá, mi ta men fe siman pasá e tin ku mi otro siman, dus otro siman a yega. Jan Jan, Jan mòru bon dia. Bon dia Buis, bon dia Chon, bon dia kabayero i oyentes i televidentes tambe, boso tur bon dia. Mi ta den un programa mi ta skucha tur djasaba mainta pero mi ta kibra tur kos pa mi skucha e programa aki. Tin bia ningi bin ki den mi pa mi skuch'e na kasa. No no ta kontento ku tei awe mainta pasobra manera mi a menshona ta programa di kultura di naturalesa pero di historia nos ke bai den historia ku bo pasobra abo por papia di hopi kos anto nos ke bai E e área kaminda tantu abo komo ami a lanta ku ta Tera Kòrá. Nos ke bai un ratu den Tera Kòrá, e Tera Kòrá ku abo a lanta den, anto kosnan ku bo hasi komo hóben. Den aña sesenta, seis, shete. Promé ku bo sigui no, mi ta gusta e parti ora bo ta habri programa ainda. Anto mi hende nan den suite ei. No, mi ta kai bisando. Anto nos a come ta basta hopi dje cosa. Ahi e ta den suite ke mi ta bai den norte ke despues el a sali fe mundo el a bai otro planeta. Mi ta basta. Pasobra si nos den suite nos dice hey ta con bo a lubida di nos. Si nos den Tera Cora como hoben un algo a nace. Nos den nos epoca nos a lanta cu di futbol, despues ora cu futbol a sosega un poco banda di 66 ney e concepto di hoben busca hende grandi ta busca hobennan pa bisa kita nan fe caya pa crea algo pa nan haci. Anto Yanchi Yanga bo tata tata un instrumental den esaki. E hendenan ke traha nan a baha cu pension. Nan a yega Boneiru, nan a mira un un buraku habrí ku mester yené. Anto esei tabata e kaminda ku el a kuminsá ta buska hóbennan pa hasi algu. Nan ta organisá kos pa nos tambe ku ta poko mas grandi ku e grupo di abo ku e otronan ku nos tin ku ta bai tende un beki ta ken nan ta. Anto e eventonan ku sea na un playa òf na Willemstoren, enfin, tur sort di kos. Anto dje un kos a bini, otro kos, kaminda ku nan a bisa ku ta bai hasi algu pa e hóbennan aki kuminsá siña traha obra di man. Anto e parti ei ainan mi ke yega ku bo Jan, komo hóben bo ta kòrda pai bo tata kon e asuntu ei a kuminsá? Bo mi tin ku bisa henter e historia di Buurtcentrum a kuminsá Mi ta recorda na na mi cas, mi cas mi tata cas di Momon, papa Gledy. E historia cuminsa eynan cu tur djadomingo na cas di Momon nan a cumpra prome toca disco e tempo e pick up, anto nan ta tene actividad djadomingo, muchanan muhe yòn henter cora mi prima, mi ruman tur ta balia eynan. So Momon ta emocion cu nos. Anto el a tuma parti hopi djadomingo anto henter cora nan a cuminsa reclama. Ta konta na kai famia so. Anto ora nan a kuminsá, Hey, tin mas hende biba den tera kora ku ke dun mei, pero bo yega kana den ta kai momo asina asina, pasobra ta kasi famia ta. Anto ora nan a kuminsá bai Willemstoren, nan a bai Kunuki Yuchi, nan a bai yen kaminda. Mi tata bin ku pikòp djarmi asina aki, hinka den outo bai kuné. Anto prome ta ta bòshi hòmber so ta bai no. Pasobra nan sali fe kai mumon e mucha muhé no por sa no por bai fe djei nan. Anto despues e mamanan tambe a kuminsá reklamá kasánan ta konta boso hòmber so ta bai bebe kanti awa ku anto nos a keda na kas djadumingu. Anto ei e idea bin ban lanta un buurtcentrum ku tur hende por partisipá den dje no no Hende ta yora pero nan kasá ku tur eseinan. Anto e kos a krese den den nan ei, den mi tata ku ku momon ku sa e grandinan entero ku a rani ta tin Edison, ta tin Chi Emers, nan inga kin tambe huntu kuné, e parti hoben, Dudi, Genchi, jefrou Dudi. Jefrou Dudi chai un ròl masha grandi pa ami sigur nos hobennan aki. Asina nan a forma un komishon promé pa lanta un buurtcenter. Anto e kos a kuminsá, bon, nos a lanta un buurtcenter, den kua kas nos ta bai? Anto nan a skohe kas di Tinchi pa riba ya, tin e pará einan, duele ku no e pará asina ei. Anto mi ta bisa Tinchi na Martins, i no na bira mas, ya, mi tata tampoko no ta ei mas. Anto nan a papia kuné ku nan por usa e kas ei komo buurtcentrum na na Tero Kòrá. Sí. La bai eens, anto ke kos ku a sa ku na skol nan a organisá e parti ku e mucha hòmbernan ku ta riba e portret aki, nos a bisa kennan ta ei. Kada un a forma un grupo pa ban limpia e lugá pa nos kuminsá ku buurtcentrum nan. Hopi bon. Mi kòrda ami ku Elly ta den un grupo i nan ta tin grupo di Mili ku Eli pariba buurtcentrum, otro ta sali di buurtcentrum. Nos ta kue kurá limpi'é pero e parti pabou ta hopi yat no por a limpi'é. Ata e potret ta riba pantaya ora ku tur hende por mir'é, mira boso e tempu ya. Jong jong. Bo por menshoná e nòmbernan ayan? Mi tin bisa, Bo mira. Bo pai i bo tata ei? Sí, mi tata einan. Bo ta mira dilanti dje tin Johnny Boy. Robes bai drechi, no? Sí. Tin Johnny Boy, mi ta bisa son abònan promé. Banda di Johnny Boy tambe ta pará. E despues bo ta haña Hunkly Bernabela. Banda di dje ta haña Skepi, ta Seti. Bo ta haña Ellie Fry. Milly ta den su banda einan. Mester Udo patras. Picho Marino ta atras nan. Bo ta haña Gerlinda, Yvette mi ruman patras di Hunkly. Atras bo ta haña Eli, ruman di Milly. Anchi Kasai Bubu, anto ku Fèki. Si, Fèki Marinus tambe ta den komishon ku mi tata nan pa e promé komishon despues ku nan a lanta diretivo. Si. Dus esaki ta un parti di e grupo di. Un parti di e grupo tin riba, si. Hopi, hopi, hopi. Hopi mas. Tin ku ta asistí anto ku a kuminsá ku manera un skol di trahamentu i obra i maña. Si. Pasobra esaki ta e parti ku ta bin tur djarason nos ta bai. Udo ta duna nos les. Antes ku e kuminsá ku ora nos a kuminsá ku e gebou, mi a kòrda nan a traha e gebou promé, tambe ta otro un kos, pasobra ta hende tera ku nan mes a traha e e parti di e sala patras ei, ku Errol Boma nan ki tabata mèsla, ku ta tin Frido tambe a yuda. Buchi Riki, Buchi Riki koba e post di wc na su man, su so. Mi a sinta wak e meneer ei, cuando e ta koba anto e ta canta. Koba canta, anto Domingo sa bin yud'é tambe, anto Johan sa pero e nene awendia un pa nan hende sinti mas. Nunca. E ta canta anto, bon e tera tabata klei si. Si. Pero tur hende a yuda nan lanta bloki. Mi tata a haña ayuda di hopi hende, ta tin konosí di hopi hende, no? E ta traha na Transport Radio tambe. E ta traha na Transport Radio, la ayuda di hopi hende pa haña blòki, haña zim, tur esei nei pa traha e lugá ei. Huntu ku ku Momon, pasobra e dia nan a sera e direktiva kaba, ta tin Momon ku Dudi ku tur eseinan. Pero e kas di Tinchi ku bo sa kuminsá den ta un kas ku ta pará bashí kaba e tempu ei? No, Tinchi ta den dje, anto ora Tinchi a fayesé, Anto e yu mas grandi e ta tin kontakto ku mi tata, mi ta kòrda ku mi Julian. Julian Margaret. Julian, si. Anto e ku mi tata papia, anto Julian disi, ya, separá bashí bosonan por us'é, sin niun kobransa, sin nada. Julian ta biba na Kòrsou. Por Dios. Anto e kas a keda asina te hasta. Te hasta pará tene. Ku parti patras te dje. Famianan ta ei mas, mi ta yama ku no ta para einan asina pasobra e kas tin masha historia mi den dje. E prome buurtcentrum na Tera Kora ku e parti vrijwilliger un ròl masha grandi mes einan ta tin union total den Tera Kora e tempu ei dor di e hendenan aki. I kon nan a muebla e lugar ta kada hende ta kue kos di nan kas bin pone ei den. Exactamente pues. Ami ta chikito mi ta kòrd'é pero Nan ta gusta mira nan kara nan stul bin kuné, kuné kos den, bin meiblé. Ma ta tin un, ta tin un manera, un kustumber antes, ta den tempu di òktober si nan ta tin, nan sa resa rosario kuné, bo ta mira den bario, ami mes a pasa den e pida ei, bo mira di tur e, tur kaminda den Vruminga, di tur kaminda bo ta mira muchanan ku stul riba kabes, boka abou riba kabes a bai pa sinta despues bai bek kas. Esei ta hiba trese i laga einan. Esei ta otro historia ku ta tanta di bubu aki ku ta nos ta yama ta riba dam. Ta einan tur mucha donga na tera ku ta popo i pail tamarein. Awor ki miro tras su defuntu miro tras su kas einan ta tin un grot einan. Anto luna di oktober tin bai kanta luna di oktober. Anto e kos ta pone bo bai ta Pasobra Nina ta normal tanta di bubu ta traha ku kada ku kos dushi nei. E kos ei ta ei semper. E muchanan ta bai pa e kokada, ta traha dushi kokada. Esei tambe ta un parti sosial hopi bon den tera kora. I mi ta kere ku hopi hende na Tera Kòrá, esnan ku a biba e tempu ei ku a na bida ainda, ta kòrda loke bo ta konta einan di e gruta ku ta tin den Tera Kòrá di Virgen de Lourdes, kaminda ku hende grandi ku hóben ta bai resa. Ta bai einan, pastor Noyen ta bin de bes en kuando einan. Tin orashon pa un ta un happening completo ta ta. Anto e parti di di Buurtzorg ta e mesun hoben, ta e mesun hendenan di Tera Kora ki e loke ku Jan a kaba e konta ku a a yuda pa drecha e e kas moda ke ta ta ku por kuminsá us'é pa atraé mas hende bina. Anto ku e hobennan a kuminsá ta hasi e parti di obra di man ei den nan. Anto bo a menshoná Udo, Udo Lüse ta un persona aleman ku e ku su kasá tabata traha na Transworld Radio, si Bernie, anto nan ta biba den Tera Kòrá. El a konta den un di su entrevistanan ku ora el a yega Boneiru, nan a yega Boneiru anto nan ta kasá ainda pasobra nan ta hóben, nan a kasa. Nan a haña yu na Boneiru, nan a yu na nan a lanta den tera Kuará. Anto nan ta biba besiña di Franklin. Uno ta konta kon ora ke baha warda ata Franklin a stem steel band. Tin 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 ton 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 tin tin tin. E bisa kon e ta hasi pero kon ku bai bini la papia ku ne yònkuman ei e kos a kalma poko. Pero e kos ku la keda kòrda semper ta ta ku E yu chikitunan ku nan ta tin, kon hendenan ta splika nan ora ku e mucha tin verkoud ki mester hasi, ora ku e mucha sinti kayente kuba kiko pa hasi, ku nan integrá nan biba den tera kòrá manera ta hende tera kòrá nan ta. Anto ainan nan a pone nan mes ku nan mester yuda den e parti di asuntu di sentro di bario. P'esei hendenan aki despues kuarenta aña mi kier sa ora nan a bai for Boneiru, nos a tene un despedida grandisimo pa nan pa yama nan masha masha danki. Anto nan a keda masha kontento. Ata e e potret aki ta prueba ku Jan por bisa nan tur ei a traha obra i man. Kiko boso a traha, Jan? Mi tin ku bisa ku promé ku mi bai Teleu, pai a bini en kontakto ku otro pasobra nan ta traha na na transportation huntu. Anto manera bo bisi otro ta un hende tera kora, el a entregá den tera kora. Anto ta tin ta un hende ku ta traha hopi ferweel, un misionario ta ta, ku na ora ku e bisenta e lugá keda kla, anto nan a bin ku e idea ban traha obra di man. Wèl e kos ei ta, ami sa, ami ta obligatorio mester bai, ni kuenti bo no ta bai. Anto mi na kas ei, ora e outo start shetor dje seis ocho djatardi, E bisa mi wak pa bo den e pick-up. Anto e idea nos a bai buurtcentrum einan. Anto tur e muchanan di bario aki, pasobra nos ta hunga bala, bai pal di tamaren, nos ta tur nos ta hunto. Anto nos a keda hunto nan a invita nan pa bin traha obra di man. Nos tur, anto Johnny Boy tambe a bini, falta Luti su ruman tambe. Es Luti a hasi di e Obra difícil ki su trabou. Nos kau ku Jeffrey Scherp tambe primo dame hasi di su trabou. Awe Luti tin e anto Jeffrey tambe. Si pa despensa ma ma evita Jeffrey tambe bini pero mi ta kere el aña un poko strobá ke por a bini pero pero tambe eigenlijk si ta sinta aki den huntu ku nos. Jeffrey den kushina hopi. Mi ta kushina maestralmente. Si anto e kos no kuminsá. Den Buurtcentro pa ami anto. Paso ora ku a bin ku ta traha obra di man, bo mester e materia prima pa bo traha obra di man. Anto el a kuminsá ban buska black quarter. Mi tata den ta outo, no bai playa Bobou, promé ta serka defunto Wancho Bertie, despues ta serka Don Marcia defunto nan i tur. Nos a kore kumpra black quarter. Kiko? Un pal di black quarter grandi asina aki por tabata dies florin e tempu, ta hopi sèn. No bisa anto. Sey ta klein la, mi tin bay moni limba, bay bay corta palo di brazia. Pasobra ta usa e palo di brazia ey pa pa tra cos masha nechi me. Sí. Entonces despues nos tin bay lak. Lak nos tin bay busa casi carco fresco nos lo bisa ora nan coge carconan, di nos bay carco, no capi kibre. Entonces nos ta cumpra e carconan cu e bestia den dje. Anto nan ta bin na cas kula ke hinko po bes hinko nan suena dje kula un baran di piedra pe sali den keda holi dena pasobra ni mas hinka awa kayente den se daña kolor di karko ta un kos un asi un kos barbaramente kontra naturalesa ku sa. Pero ya e tempo ya no sa tin tindo di ami mucho sigur Pero no. mas capa e casca henter. E casca hinte. Pero e carcó no sa come na ora Como salí. laga, como laga. Anto e cacho de carcó tambe ta ta. Sí, esei ta bien dje. Sí. Pasobra e cacho no ta wei cacho grandi, ta kite nechi nechi, pone un banda, tambe ta usa. Anto una vez na laki nos a busa nan ta kue turtuga, bo ta karet, kawamba, diferente tipo di casca. Sí. Anto ami ta gusta e casa di di karet mas tantu. Pasobra tin e casa diki di e karet ei ta un kos masha nechi me, ku un. E koe ta un proseso masha fis mi ta mi ta hinka e kas karèt den un koe awa pa e para puti pa e kita karèt hint'é. Anto ta pariba e kas nes pasobra sinti olor stinki. Besiñanan ta wak. Na bira e besiñanan ta leu i tin muchu besiña ta den mondi patras ei. Anto ta saka e kas di karèt. Nos a piki djuku. Si, djuku. Mi akorda ku mi tia Teo mi tia ta tin su botinan. Nos a bai plu den e yeba nei, bo ta saka juku e juku nei, pa bo traha juku kuné. Anto ami ta tur mester bai, otro muchanan bin ora di traha esei, ami ta huntu ku mi tata ban ku e juku. Despues mi ta na kas un bia, ami kue un. Un kasi kokolishi ku no sa kue kokolishi kuné mi di koki mester ta lumbra mi pas'é na mi ta na kuminsamentu no mi bai ambos skol ainda pero ta tin e mashina na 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 buurtcentro mi di laga mi slepi wak kiko tin por hasi e kokolishi a saka un koló masha bunita mes. Anto ke a pasa ora nos a bai kue kokolishi na na Piedra Preto nei? I e kas mi sa ki mi tata bisa ki nos a herebe saka e kokolishi anto ku e kas ki shine. Esei a konta un historia di e e e kas ki na Kòrsou dia mi biba na Kòrsou ku ami kue e kas ki zag saka piedra piedra ta den choré kuné ku bo e ta lumbra manera un parel. Mi a bende masha hopi di kos mi na Kòrsou. Pero anyhow nos a bini na Boneiru bek e parti di e kokolishi nos a luma nos a bai ku nan buurtcentro bo ta Eli ta trae e parti di palu nos ta tin black coral diferente parti ta tin. Si. Awe Jan unda bo sa unda Bo ta bay cu e piedranan cu Udo ta yama precious stones. Bisa Udo no bisa mi bay cu nesi nos ta bay riba ceru largo nen. Anto nos bay Fontein ta mubia. Pero en bisa mi, e bisa mi para ki na warda un rato. Pero ta piedra masha bonito bo, mi ta cue cune anto. E ta gusta si mi ta gusta slijp con cune. E coy ta lumbra masha bonito mes. Mi ta kòrda ta tin un un kos ku nan ta yama un tumbler. Nan ta pone piedra den kue ku un chemikalia den nan kue ta keda drai kru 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 ora bo saka e piedra e bishai den Rumbla rumbla. Anto piedra nan tur e rant brutu nan a bira asina bunita. Despues bo a pone un belt cap na dje pa e por bira un kos pa bo bisti na bo kadena masha bunita. Anto Gewoon palu mes tambe o kaski koko? Kaski koko tambe, kaski koko tambe. Nos tin bay kue koko seku, anto tin sake masha bon, nos tin si ta por korte habie, sake kuminda di dje, anto por baña e kaska ey. Traha kos masha bunita tambe kuné. Anto mi ta gusta desiñá, ora ta gusta mi traha kurason, nos ta traha tu tu. Tu en yu, tu kare mucha un mucha men, kare sunchi seina, sei me trae di kasi karet. No ami, nos turinan. Anto e kos di kachu di di karko, ta tin e palo ku ne e karko riba dje komo schemerlamp. Ta tin ta tin brown kòrda tambe. Ta tin black kòrda. Anto un bia nos ta bai kana kanti awa na Saliña o despues di mal temponan ei, nos haña e kos ei, hezai ku un koral. Ta bisa tata, pai e koki lo no ta lumbra, mi den mi a bai kuné. Nos a kohe un pida nechi bai kuné, mes kuida mes kos ku ku black kòrda, El a lumbra masha bunita mes. El ta color maron. Color maron. E ora nos a bati bay cosa, ah, nos a limpia cosa limpia limpia. Di black cabel. E black corda tabata mas fama cu e brown corda. Si. Awor Jan, loke nan ku nos ta papia ki pena nan ku nos ta ta trata di aña 60, seis, shete nei pasó sentro di bario despues nan a traha un statuut p'e ku ta data di 1968. Anto kon ami a haña mi envolví ku tur e kos aki ta ta dor ku Jan, Janchi bo tata ta ken ken kambia den pasó Janchi a pidi mi pa mi bin. Anto pa mi zag e pali di brasianan ku ta bisa slice nan asina saka e manera disco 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 nan sirbi komo pa e pedestal pa nan pone un kos riba dje. E manera a base di bui su estatura ku brasa diki ku lo ta. Di por ta. Anto asina Yanchi a hinkami den asuntu di e parti trabou boluntario ei Ku nos a keda ku por bisa ku mi por kòrda tur e kos aki ku Jan ta papia di dje aki i ku e partinan ku mi a mira kon e hóbennan ta asina envolví pasobra nan ta traha ku smak anto fin aña ta duna nan un katalòg sea di Bennett Brothers òf di Sears bisa nan blader den e katalòg aki skohe kiko bo ke. Ata Jan aki e por konta i No Jan so tur su tur mucha te recorda tur pa papia mesun cos aki Jan su primonan su rumannan tur pa papia bisa cu ta asina ta ta cu nan ta haña catalog nan por mira den dje ami ke esaki nan mi ke esaki mi ke asina Nan ta bestele nan ta bestele na Merca anto muchanan ta haña nan coge Ta ken ta bestele Udo Udo mes si Udo haciele Ni cu bisa e tempo ya ami a bay Corsou bay sigui siña caba anto mi laga nan ta bezig cu ne trayecto ey. Pero promé ku nesei, bo ta haña bo ku mi tata fuera di djarason den wikènt òf tin bia den siman tambe e ta hinka tur muchanan aki den baki pikòp ban kome ijskrim na playa pariba snèk di ban di Dui. Ta ta un kos pa bo bai kome ijskrim e tempu. Ta unda bo ta haña ijskrim? Ni frishider no tin e tempu. Masha poko hende tin frishider. Anto den esei e ta kore ku nan rònt tambe djarumingu bai ban pasa rònt ban ban wak salu ku kone pa pa bo sa ta tene muchanan kontentu esei ta te pago anto e pago mas dushi ta paso huntu ku e lès di di souvenir aki traha souvenir ta tin lès di kushinamentu tambe mi mama ta bai siña kushina. Anto tin les di trahamento di bolo. Anto oi final boso Tonton Marcelo, defunto Tonton Marcelo ta duna les di di kushinamentu. Anto juffrouw Torey kasá i meneer Torey ta duna les di traha bolo ku neseinan. Anto na final di tur e lesnan ora di eksamen e nan tin traha bolo. Ya bo sa kiko tin ta komimento di bolo tin e anochi boso e bolo nos tur ke ta riba Sandy. E les a paden a pasa examen, nos a para pafó. Nos ta sinta a warda. Anto e les di kushinamentu tambe mesun kos. E di nos a nama yama yama invitadonan bin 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 ches kone pero nan na kushiné hopi. Anto. Ke ros ke kiko ke yen kuminda. Foi ta masha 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 bunita. Bunita mes. I mi ta kòrda Jan ta menshoná nòmber di Tonton Mercera. Tonton Mercera tabata un kòki profeshonal ku a studia afó na Puerto Rico, pero ta tin Frank Gulu tambe ku a studia na Trinidad. E ta traha pafó di Boneiru, e ta traha na Aruba. Anto ora ku tin examen ta buska e experto ei pa bin pasa e examen. E kointa kòrda berdad, Frank tambe ta bini. Si. Ta un kopo nos a lanta chikitu, Frank ta tambe besiña, e ku Benancio ku Bubuini i tur. Pero fe chikitu nan a bai. Ta ku un kopo bo topa, oh bo ta Frank akinan, ta Benancio akinan. Oh bo nos hende nan a bin bek huntu atrobe ori. Bo ta bisa un kos masha dushi mes. Anto ora ku nan kaba keur e kumindanan, Ku e dignitadonan a tuma un tiki ches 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 su koning. Anto kin tambe tabata un uno for e para su e filma e nenei. Ora ku nenei bai nan a bisa drenta muchanan. Mira aki Mira basha drenta. Nan a bisa tende ki aki tur protokòl a kibra. Hala nan ta hala kopo no nos ta kome no. Ta hopi kuminda no. Amo masha dushi anto e koi tata E pago pa e muchanan eigenlijk. Sí. Anto ke si nos traha souvenir anto ku e sèn di souvenir ta generá hopi sèn no ku ta drai bursènto kuné. Sí. No ta pidi niun hende sèn. Kuné p'esei a traha base pa traha esun nobo ku bo a hoya. Sí. Ta nem ta Hopi bai kos. puntra ta ora ku ta traha tantu kos bunita asina kiko ta hasi ku nan? Ku san ta bende nan? Nan ta bende nan. Boso mes ta bende nan? Ah, mi acuerdo dia Berkensfjord ta bin prome bia. Anto, huntu ku esaki, tur e mucha homennan ke ta toka den steel band tambe. Ke si nan ta bezig den trahamentu di obra di man, otro dia nan ta tin steel band, pasobra nan ta den e kas pariba di kas di Buchi Ben promé, despues ora ku Birsanta a habri nan a bin pariba ku nan steel band. Ya tur kos a keda sentral ei den nan. Ke si e muchanan ta bezig konstant, ami tuma parti den steel band, pasobra mi bai Kòrsou bai siña, pero tur aki ta den steel band. Ku un par mas unu ku kinen. Des ora ku e dignitarionan bai, nos ta drenta paden. Mira aki. Amo nos skohe, ami ke curry chicken, ami ke kiko, ami ke kiko. Anto nan ta kushina, nan kushina hopi. Esta dushi no. Masha dushi tempu mes. Mane mi a menshoná ta kos di añanan sesenta. Sesenta ta. Seis shete bien ariba paso A draai den e edificio ey tin un oyente. Oyente bon dia, bo ta den aire. Olé, bon dia, feliz dia sabra. Chon, mi no a chance yega di mes pa drumi p'e riba dan bro. Ah bo, anto m'a keda ku gana, m'a keda ku gana. Seis or spierta pa luga un mes a so zana trempan, bo lo bai drumi bo ta perde riba. Si, si, si. Anyway, locual ku Jan a bisa den e aña ay E tempu mi ta chikí, so di mes mi a nase na seis dos. E tempu mi ta mi no ta mi ta den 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 sesenta bien ariba mi no ta mane den e party huntu ku Yana ainda. Despues mi a krese un tiki ora mi a bai so mi a kòrda tur djarason mane Yana mi tur djarason ta tin obra di man nos ta bai traha anochi den den huntu ku Uda ando. Ta tin un mas mericano cu yama un misionar ta bin yuda usa e au. E tabata biba den cas di Helen cu Ronnie. Juist. Mi sa kiama e e meneer. Mi tambe ta corda su nomber. No, no. E ta ta e tambe ta bin yuda usa. E tambe ta traha na Transvaal Radio. Si. Anto nos a traha cos tur djarason. Anto e mucha muhernan mi ta corda cu Dachi ta inki nan den auto bai core saliña piki flamingo morto so nan ta traha pluma nan ta traha kachi nan ta traha kachi di e pluma di e flamingo nan ta plaka e pluma riba e kachi anto nan ta traha kachi kuné anto despues nos a traha traha kos te ku uno a bin ku e idea dor ku el a pega hopi ku nos anto ora ei el a bisa nos ku. E ke duna nos kada un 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 regalo. Anto kada hende a pidi, por ehempel, tin hende a pidi polijs machine, tin hende a pidi tape recorder, radio, ku ne, un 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 kariño no. Anto ora el a bestel nan di Merka, anto ora ei nos kada un a haya e e kos ku nos kada un a pidi lo. Anto. Banda di e kookles tambe Tonton ta duna les di kookles. Kookles plus ta tin e kos aki ta tin ta di dia ta tin e partimento di diploma di ku e nan ka slag di e e kookles ei den nan. Tambe tabata un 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 dia hopi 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 grandi pa nan. Tin ainda mi tin e skref ku mai ta tin e tur e nòmbernan di e kuminda ku nan ku Don Ton a siña nan kushiná den Vicente. Mi tin e skref den kashi butaki. Tin traha un meatloaf un di dia na Ya, ta otro ku meatloaf, amo. Anto anto mi ta kòrda tambe e promé barku di turista Berco Fjord ku a bini Boneiru anto tur e obranan ei Nan a dachi a bai ku nan tur e muchanan e directivonan a bai ku mesa anto plama nan buta nan riba waf pa e turistanan a kumpra e obranan mes. Mi sa ku bubu ku Jan ta kual esei tambe. Si, mi a mencion'é kaba. Si, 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 si. Nan ta nan ta registra pa historia den mi buki tambe Jeffrey. Si, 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 si. Ku nos a hiba e e mesa ku tur e artefaktonan ei pone nan na pie waf kaminda awendia tin parke Wilhelmina ku nan ta sinta bende kos ei. E mushi telecornan a para bende con cu turista y nan caba na aña diesnuebe sesenta y algo na aki. Anto e loke nan nos a papia ta e prome sinku añanan pasobra di na ora cu e cos a bira asina grandi cu e a bin e asunto cu mester un edificio mas mas grandi e combersacionnan a pone cu mirando e actividad voluntario cu ta tuma lugar. Ku ora Minister di Ekonomia, Minister Bakker a bin Boneiru, Gezaghebber Raimundo Saleh i e otronan a tresé Tera Kòrá laga bin presensiá kiko kiko ta tumando lugá den Tera Kòrá. Anto ku a bisa wèl pero mester un edifisio. Anto Yantje konta ku aki mi sa kuantu bia na radio bo por a skucha bisa ku minister bisa pero bo traha un edifisio pa boso so. Asina ei ku ora ku el a bai Hulanda a resulta ku Hulanda bai di akuerdo i Hulanda pone plaka pa konstruí kuatro sentro di bario na Boneiru. Un den Tera Kòrá, un na Nikiboko, un na Antriol, un na Noord Saliña. Esun na Tera Kòrá a inougur'é aprel diesnuebe 72. Despues e promé sinku añanan ku nos a papia di djei, di seis shete bin ariba te na 72, e ora ei aktividatnan a move di e sentro di bario bieu di e kas di Julian Margaretha bin den e edifisio kaminda awendia ta sentro di bario ku nos niun sa kiko a tuma lugá ei den ainda. Pero e tempu ei nos a revolushoná e lugá i pone masha hopi kos a tuma lugá. Anto ya despues di tempu e asuntu di boluntarismo el a kai pasobra ora ku bo kuminsá brua boluntarismo ku salario, Salario ku ta den. ai si e kos ta bai mal pasobra tin hende ku ora nan ta kere ku ta ganamento di sèntin, hopi hende ta hasi trabou boluntario pero ta bin hende ku ta bisa ki ora ku nan mofe kohe djaki paki e ke sèn. E tin sèn. Sèn ta boluntario man. I te te kos ei a kibra e parti di di buurtcentrum e tempu tambe na ter ora. Pero prome ku bai sina den mi splika e parti di buurtcentrum bin pa barionan pasobra Edison ta den e Directiva, no lubida difunto Chiana tambe. Tambe. Tambe ta den directiva anto den reunionnan di cu Edison abo ta den cos parrokial na playa hiba e noticia aki kico nan pensa di Bursanta pa e otro lugarnan. Otro bario. Anto ora ley bena eyden meneer Touré cu ne otronan e caya den pero prome cu nesey Na skol, Frater Fabio sa bini aden ora ku nan a parti pa ban limpia e lugá pa ribi, anto Frater Fabio sa, Mei kai den dje, el a tuma man duru den banda. Despues nan a hiba e playa pa e otro hendenan pa traha pa otro barionan tambe, anto nan a usa e statut di nos ku nan por hasi Jose ku Minister Bakker ku nan hende pa traha e buurtcenternan. Pero ya nos a tin un base kaba Ku si sèn di di souvenir ku ne sènnan paso nan ta pone mi tata si pero bo ke kos mester 25% e di a tek pone aki ate tereno aki ate e flur ku nos a pone anto esei ta pariba ya anto no a sobra pa trae e ori anto ora nan a bin ku esun nobo aki ori ta otro instancia ta mobo ta minister di Hulanda pone sèn anto e tereno ku ne brisenta ariba dje na Tero Kora pa bou ei ta tereno di Funchi Chiana ya ta. La mira kon bo hende ta no, probe la duna tera kora e tereno ei pa nan trae bir santu di dje. Dus un historia largu i bunita. Hopi largu. Ku a kuminsá ku manera nos a menshoná un hende ta mira ku tin un nesesidat den bario, tin hopi hóben, tin hopi hende grandi, tin ku paso unda kon pa hóben so ta tin. No no, hende grandi tambe. E loke bo a menshoná e asuntu di kushinamentu, ta tin kosementu. Ato te mero di kosementu tambe. Tin un oyente. Oyente, bon dia. Hallo. Ya. Si, si. Mi no a kaba papia ora. Ah, sorry. Si, si. Si, anto mi ta keda na e na e pia di waf. E Silben tambe a toka e dia ei. Si, Silben tambe. E dia si mi ta den dje ainda. Tawa m'a kuminsá siña e tempu ei. Anto mi ta kòrda tur atardi pa pa sòi di Brisendo Nobo te na e stupi so a keda. Mi sa ke sa e stupi so ta tin un manera un kuarto di zim ainana. Anto despues e kuarto ta den no ta ei mas. Anto riba e stupi ei tur atardi ora ku ta chia Pedro Bou Nos nos tabata bai bati blòki ei bou nan. Juist. Ba traha blòki ei bou nan, anto pa por a haña blòki pa traha e edifisio ei ora ei. Anto te despues mi sa ku e e Vicente no, segun mi ku e loke folio a bin despues mi ke. No, tur a bin despues ya. Si despues, si. Ta ainda ainda tin e pos pariba e kaminda tin e pos ta tin un pos. Ta un pos di tereno, si. Un pos, e edifisio un kas kòrá einan den hende. Kasi di skerptonnen. Si, si. Anto, Yankonda esaki tampoko, so ta tin tera kòrá ta e úniko. Bario ku ta tin vèlt di yerba original den ta. Esei ta bin, esei ta bin parti di deporte, Jeffrey. Si, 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 si. Pero no tin anglo den dje, no. No, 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 tin no, anglo no, no. no. Ta tin e vèlt ainan mes, si bo ke landa pa bira den den tanke, bula ka be landa den tanke un ratu. Ta tin swimming pool ku futbol vèlt. Si, sport complex ta tin, Ya, natural. e completo nos ta den. Anto awe bebe na post di domingo ei bo mes. Tin de post ei. Unda guarda nan nan ta yama e bario aki capital un poco no. Pasa bon ta pasa bon dia. Danki danki Jeff. Si loke ku nos a papia e parti inicial si si Franklin tambe ta scucha programa si e papel e tambe por aporta ku su su parti pasobra e tambe tata instrumental e tabata secretario e como hoben secretario di e e directiva. Huntu ku hende nan ku ta mas grandi ku e, tur ta hende mas grandi riba e potrèt tur ta mir'é tambe i e persona tambe ku a yuda nos masha masha bon ta Frater Fabius ku ta tur hende ku ta e ta pusha bo e ta pusha bo pa bo pa bo move pa nos tur aki a haña un bon coaching di dje ku nos ta traha ku smak tambe. Anto ta p'e motibu ei, ora ku el a muri nos a pone un un plakat ku su nòmber riba dje den sentro di bario Tera Kòrá. Awendia por ta hendenan ku tin ku ta traha ku ta hasi trabou nan sa dikon e kos ta ei den nan, anto pa motibu ku nan no konosé e historia. Ami a skibi esaki na den mi buki anto mi a pone dikon e plakat ei ta ei den nan pa rekordá e frater aki ku el a hasi hopi. Pa pa tera kòrá. Si, Frater Fabio esaki mi konosé na Kòrsou komo hoofd di nos skol, no? Si. Thomas College na Porte Hospitale. E ta un hende bèrdat hopi na òrdu, no? Si. Su konan ta strèng, na òrdu, anto henter henter skol pa bo dirigí henter skol asina ei e tabata na òrdu, tur hende ta respet'é. Despues mi a pèrd'é e bista loke a bin resultá na Boneiru. Pero loke mi ta mi ta mi ta trece dilanti pasobra un ora cu un cos nace asina no un intencion nace manera manera mi ta tende ya a conta fe con el a nan a cuminsa buis nan a conta bo ta haya cu tur loke cu wordo crea ta wordo cuida nan pasobra ta bo mes a hinca energia den bo ta bo ta sinti bo gosa con bo ta mira e cos ta desaroya ta bay. En cambio cu ya desaroyonan a bira di tal forma cu un hende casiamente mi tin mi tin ora mi tin cu bis'é obligatoriamente pasobra mi ta mira e sosode cu e hende no tin e balor di ni su cos cu e mes a crea. Anto esey ta trece problema cu bo no por uni gruponan asina aki automaticamente pasobra lo tin cu crea algo otro pa pa esey sosode. Manera bo bisa bisa boluntario pero kiko e move e ke e ke paga no por pasobra bo ta krea ya kon mi tin ku yama e kos ei hopi nòmbernan sa pone bunita pero niun hende ta kumpli kuné ke men si mi tende e kas di Tinchi kon el a para krea bin yega bira buurtcentrum pa anto kita a hasi ku un kos asina ei ke men di ku Tin mion, nos tin un oyente na linea? Oyente bon dia, bo ta den aire. Ah, ta e mesun bia mas atrobe aki. Jan, Sí. kora Mi ora konta bin nan, lat. kora konta nan e fiesta di di shete pa dies. Sí, e ta pone pa bini. Ah, oke, oke. Anto mi a bin lat mes, No, e ta pone, Jeffrey. e ta bin ke parti, e parti mas laatste den e parti, se ta parti juffrouw Doody. Oke, sí, E ta sí, sí. bisando nobo kaba. Sí. Pero, Bon, bon. sí. Danki pa bo contribucion Jeffrey. Pero mi te esey mi ta bisa no, antes esey a crece anto dicon en sigui? Mi a di laga nos bisa Jan tata di di Janchi sinta akinan a a logra esakinan cu su yu cu su sobrinonan cu su amigonan cu tur hende pero eseynan sigui. Eigenlijk Janchi No mi no explica e parti paso hopi di muchanan aki riba. Nos a cuminsa bira grandi hopi nan a bay afo bay siña tambe. Anto Elio a bay Corsou, Skip a bay, Fekky tambe a bay Aruba. Tin nan a cuminsa traha tambe otro caminda anto esunnan cu a bin despues era e grupo di Jeffy nan cu a bin aden. Anto a bin e tempo ey ta tin un directivo di Buurtcentro. E henter a cora nan a cuminsa murmura, si ta coy famia cu con ey? Mester kico anto. E kos a kibra tur kos. T'esei. Paga telefòn. Sí. T'esei t'e problema ku ta sosodé, no? A bini e koi ka daña tur e asuntu. Pasobra biaña no ta mira, mira kos ta tuma lugá, e ta kere ta sèn tin. No kere ni sèn ni a koe no. Sèn, abo ta hinka bo sèn den dje, pasobra bo ta hinka bo energia, bo ta hinka bo tempu, pero e hende ku no sa ta kere ku ta ta sèn tin. Sí, pasobra e sèn souvenir aki ta bai pa bo duna cursus di kushinamentu, ta bai pa duna cursus di kosementu, yen kos. Ku ta kròsstòfnan pa e bursnan ta drai. Bo tin paga lus ku awa tambe ku Sí, sí. Anto e sèn ta bai ei dentro. Despues di e periodo mi bai Kòrsou bin bèk. Mi tata nan a baha for den direktiva pero mi tata keda semper di e ta keda komo komisario pa kuida. Sí. Mi chama nan no ta bin anto Jeffy nan ta bai adentro otro un grupo bin aden. Ami ta na Kòrsou kendo bai kendo tambe ta den koe kendo bai Kòrsou bai siña. Anto pa nos e koe a a. Manera bai pero pa mi e no a kaba. Pasobra mi biba na Kòrsou, anto e tipo ta haña kiko 230 pa luna, anto bo ta haña 30 florin, bo pasa henter luna paga bus bin bèk. Anto mi bai ku un par di blek kuater un bia Kòrsou. Eso, aha, si e. Pone koke di. Si, ta ta aktividatnan ku a tuma lugá pa un periodo hopi largu, manera Jan ta menshoná ei. Anto nos aki ta sumamente kontentu ku e por a bai bon tantu aña. Pero ya bo mes tabata bon ku un kos a bai semper un kos chikitu asina ke a pone ku ta pone ku e kos bon ei no ta sigui bai bon pasobra ta tin si hende ta kuminsá Hala pia. Sí, sí. Tin ta hala pia pasobra nan no ta di akuerdo. Ma segun tempu ta pasa e e kos a bay para kambia di tal manera ku en tal manera e tata ku hende di bario ta Ku e mesun smak. voluntario pa hasi e mesun kos. Hopi hende huntu tur ke hasi kos pa bario paso praktikamente tur hende di bario ta rekordá e tempu e ta envolví ku Ta envolví den dje, sí. Ibi Serous, Boy Serous, Tur, Boshi tur ta La Cruz, den. Ronnie Pumba, Tur ta Fli, den. tur hende. Tur ta tei nan pa pa momento ku bo mester hasi algu, nan tei nan esun ta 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 esaki por hasi, ta No. pierde por hiba, ta kiko por kohe, nan tur ta envolví. E parti tabata masha bon, entonces ta tin un union masha grandi. Tin un koe hasi, ta bisa pa bisa tur hende bini, tur hende bini. Anto mi acorda e tempo tambe despues di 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 defunto mi mi primo Eric Bomba, Eric a fayece, ey tera cu rapla foi otro. Dicon? E tabata e persona cu ta tene tur. Nan ta durmi ora bo hunto bo pai Tamaré, un ta tin trabou, entonces bubunan ke bay siña na Corsou, Lan a bay Hulanda, ken a bay unda, tur e gruponan a bay despues cu Eric a fayece. Anto a keda, nos a ke keda. Despues ku nos a bai a keda otro muchanan mas chikito nan nan no a karg'é asina tantu manera nos a karg'é paso ki mishi por a pasa tira un piedra den dak di Vicente esun mera ku ta kens por a anto nos ta kuida asina pero despues esei mi sa kon la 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 verwat ora la bin Vicente pa bou nobo aki, la bira otro un kos. E kos ta tambe ku bo sa e bario a krese. Si, e bario a krese. A bira tantu hende ku e grupo di nos aki ya. A bira chikí. Nos a bira chikí. Nos a bira chikito. A bira tantu otro hende ku no sa e historia. Anto ya e hende el a un tereno atras su kas, el a kumpra un kas, el ta hür un kas. En tin ke haber ke kosnan aki, e kuenta di boluntarismo, e nan ta traha nan kos, nan kuenta, ami ta interesá den kosnan ei. E bario krese asina tantu, anto ya, kamin. En ta tin mes, nan ta tin e mes sintimentu ku nos ta tin p'e bario. Nan bisa e Vicente, e Vicente su asuntu, nan ta kuida. Pero, pero tin, tin situashon kaminda ku ta, por ta tin un hende ta den bario ku ta. Pasa e informacion ai tambe over pa esun nobonan cu bin. Pero hopi bia manera bo bisa bisa e por ta hende ta interesa. Por ta caminda di e bario di caminda di la bini mes por ta ya einan tin no tin nada cu ta interese. E ta bay un caminda cu e ta bisa oye einan mi tin dolor di cabeza mi wende mi ta sinti mi boca kete aiden mi ta drenta sali mi tin nada di haber cu ningun otro hende pasobra e ta tin un experiencia por ta Robes den su bario tambe ku la bin uné. Ke manda e kosnan ei por ta ta hacié, pero mi konosé hende na Kòrsou ku a keda. keda militá di e forma ei pa keda mantené hende te kaminda ku no ta tin rosea mas. E shon ke muri ku nobenta i piko aña, pero e ta un hende di Seri Pietermaai ku ta den tur kos e ta. Anto e tabata un hende ku ta reklamá tur kos malu. Ke men di kosnan robes, e ta trese nan dilanti. E tin ku nes kon para, pero e ta trese kosnan ku ta sosodé robes den su bario dilanti. Pero, ya, ku tempu bo sa ke bo tin ku hasi mas. So, wanneer bo ta bis'é, bo tabata haña hopi enemigo en bes di haña amigo serka pa yuda. Pero mi tin ku bisa di e parti di mantené. Mi tata keda mantené te ora ku nan ta por mira mas, den presenta papá, bo sa lenka bubu na kito aden. La traha un greenhouse den ku rei presenta boboy. La traha un regenbak, regenbak ta ei tin aina, ku ayudonan di di sede antias ku esei nan. Anto la planta ku rei presenta i tur na na mata di fruta ku kone. E ta tin un pòmpi den, ku esun pòmpi kas hiba ei den nan. Nos a buska pan un mata na cas e banda. Nta keda te final cu ne parti. Che cu slario no me carga sla me su cap bin ne den bicicleta. Ta di baño me biba den buurcentro me. Si ta asina. Tin un oyente. Oyente bon dia. Aha. Shon mi ta e drobe. Awor aki pa bo ke sinti bo den tera kora bo tin ku bai den parti soi den direkshon di Pais Zambarena asina. Ora bo ta e banda ba kari bandanan ora bo a sinti ora bo pensa ren ba ba laga bo mente korda e tera kora tera ba sinti bo den tera kora pa di soite ki dia mi bai pa mi a bai na e chines pariba ya bo mira no no bo ora mi a yega banda di kas di prome so banda kai noi noi mi na e tempo ta kai noi mi su mama so ta bai banda ora mi a yega pariba. Mira mane un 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 hotel mi dilanti mi di Hesus ta kesa kita machi di mi no bai pariba nei un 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 lugar mane hotel nechi pariba ora bo sigui kore bai na soid kani wai di aeropuerto nei trobe ta un un pueblo completo mi no sa bai kore banda nan dor ku mi sa so tin yen kacho mane chiki bon mame machi tin bai sa chiki paso mester chiki mi ke bin duna un bishita pero awor ki nan a traha yen kasi para kacho grandi a kana pafó mi ta kon ke bai te bai no ku bai. Sí. Sí. Bon bon. Pero ta hopi kos ku sali, Jeffrey, ta hopi kos mes, anto asina ki, bueno, ta sali un tiki karo so bo ta usa telefon. Lo por a bin, mi ta kere nos a traha un afspraak Afspraak ku Jeffrey tambe. Pasobra tin hopi mas di konosé ku tin parti chikitu, tin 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 e parti deporte tambe, di ATC, di volleyball, di ping pong. Di músika, tur eseinan nos ta envolví den dje. Anto di bisa e parti di aktividat ku Jeffrey bisa eso hoy, pa nos hóbennan, nos muchanan, Jufrou Dudi ka sai ay Chayo, nos a paga un florin tur djabièrnè, e ta pone fiesta pa nos di shete pa dies. Imagina bo e tempu ya, anto nos ta bin ku ne diskunan ku ta na moda e tempu ei, soul ku kone. Tur e mucha tera ku nan ta bini, e ta un kos masha dushi paso no ta animá ki bai wowo ku esei no, pero nos ta kue Vicente pa boy dorne manera diskotek, a nos ta bali shete pa dies or bai kas. Mama na por si. Bo ta imita wowo. Si, guarda pafoi bo tin bai kas, pero ta un kos masha bon mes ku nan a tene e hobennan huntu. Mi ke bisa un parti tambe di e parti di souvenir aki, ami a biba na Kòrsou. Anto mi a kuminsá bende black oro einan. Despues e kos a bira asina tantu ku mi ta ganando pa luna 1500 florin den aña setenta nei, ku ta hopi sen. Hopi sen. Mi ta gana, mi kasa mi ta gana matando mi tata na salario. Anto mi tata bisa tende ku mi sel ku mi no, mi a gana sen aki mi no tin sen komi ni sen sin e kosnan ku soy. Ta bisi manda mucha yau ta bisi manda un keke sapato punta di oro ku kore bai tu na sero e koi ta en bel bot ku kore anchi nei Godfather. Ey mi a gana hopi sen ku e souvenir na Kòrsou pagando mi estudio. Anto mi bisa di un fabrika di Bonaire koi lo ta bini o ta bo bini a traha na No mi ta traha na Dominga un amigo di mi tambe di Rincon ta yuda mi ta Freddy e tambe ta gana sen kuné. Freddy Piano. Si Freddy Piano nos ta gana bon sen kuné koi. Cu cu bon ya un banda la si limi negativo si ultimo aña MTS be cu ginseng ta doble cu dynamic club donde ya no habia eseinan ta fiesta tur dia cu mi keda sinti mi motibi ante aña despues cu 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 mi spaar esei mi spaar 22.000 florin di esei mi spaar. Ku mi no usa, mi di mi stop ku e kaya na Kòrsou, mi tin kaba skol, mi tata mand'é mi siña anto mi ta hasi ku e kab'é bashiki. Ora mi a slag mi a bin ku nesei, mi a bin Boneiru. Bin bon ya bon mi ta tin sèn pasobra mi a kaba un aña por nan sin haña trabou akinan, te sèn mi a usa e ta sèn di souvenir. Mi a kòrda mi ta bai hende kai kuné na Skalo na Kòrsou, anto tur dia ses di luna Nan mi ta sali pa e skol, mi sa, Meneer, mi tin ku bai paso. Mi tin bai check. Anto nan a puntra mi, Ki bo ta hasi su dje? Mi di, Ban meneer ta mira. Nan mira di, E, e, abo si ta bon. Anto mi bisa, Esei mi ta hasi tal tal ku nos ta biba huntu. Yuda yin gasi kas ku nan. Nan ta bon sèn sa. Promé ku nos tempu kaba mi ke pa nos touch e parti di di greenhouse ku bo menshoná pasobra Ta tin e parti ku ta duna hendenan ku ta interesá manda un medio kurso di kon pa pa planta, kon pa atendé ku mata. Awendia nan a bin ku un konsepto ku e di hòfito. Na Tera Kòrá ta tin e ku ei. Masha tempu. Kuantu aña pasá. Mas tempu ta tin e. Den e hendenan ta papia tokante di kiko mester hasi. Pasobra ta tiende bin, ami tin un par di lamunchi na kai, par no ke pari. Ami tin kiko na kai, ta atrese hende bin splika kiko por hasi, anto ka traha e greenhouse, ka produsi. Masha kos mes. Mi acorda un hende ku un ròl grandi den un kuné tambe ta Lanlan Clarenda, pasobra la bai Israel a bisiña planta den seku. Shalom, shalom. Si, shalom. Anto e greenhouse. Ta nos mes a trae. Ami ku Lionel a sinta lasi frame pa mi tata na Vicente ei. I sa por e nan bin yuda atrobe. Bati pipa las na otro. Traha fundeshi. Basha ku e anto traha e greenhouse. Ora ku ne esei ta ora ku ne regenbak ta kla. Anto ora e a kuminsá paden ta planta berdura ku anto pafó mati fruta. I un pos den ku Rei Vicente parti pabou ei a wòrdu kobá na man dor di Ostrit. Ku komprèser. Anto mi tata bis'é, Ora bo haña awa, bisa mi. El haña awa, el a bai un pia di awa mas. Dies minuut a keda. Un pia di awa mas, e awa dushi dushi. Anto, e greenhouse a produsí masha hopi kos mes, pero despues e baldadinan a a kaba kuné. Nan ta nan ta kita e e tela. Nan a kita e tela bai kuné pasobra nan ta kria marihuana ya banda ya. Anto nan a traha nan nan a traha nan greenhouse na kas. Anto nos a sinta wak tambe na unda el a bai, ken el a bai, pero ya pa un boso problema lei ku e bai asina. Ya nos a kombersá hopi bon, nos a bai bèk den tempu un ratu, kaminda ku rekuerdo masha bunita a bin dilanti, kos ku ena no ta sa, e parti di trahamentu di obriman, anto ultimo aki ta e parti di e greenhouse ku a produsí masha hopi kos, ta tin e fruteria. Di Amado. Di Amado, Maria portugues, Maria. Aya nan, nan ta bende hopi di verduranan ku ta produsi den e greenhouse aki. Rocky Amos tabata un di esnan ku ta bini nan pa yuda ku e kompa yuda ku pispis. Pispis. Ku mester hasi pa no usa pesticida. Awe a bon. Si. Dus e kosnan ta kosnan rekuerdonan masha bunita. Anto un kos ku mi no ke bai sin keda kòrda ta kon ta tin e parti di siñamentu di kantamentu. E parti tambe ta tin. Mira kuantu kos a lubida ei. Ta sin asina tantu kos ta pasa no ku bo ta tin e parti kantamentu tambe. Ya e tempu ta na Kòrsou kaba pero ta tin lès di kantamentu. Hopi kos a tuma lugá Den Vicente. Sí. Hopi bon. Fuera di e deportenan pero hopi cos a basi den. Cuater mes di ping-pong. Nos a bin despues. Dos mes di ping-pong ta tin prome bubu. Sí. No ta con ping-pong te marca cay den pa bo haña chens. Sí, nos Prome ta tin un mesa. Nos a bin bek riba e e siguiente partenan di cosnan. So tempo un ora ta mucho tiki Un ora ta mucho tiki berdad pa nos papia pero nos ta sumamente contento cu bo cu bo cu bo bia mainta Jan pa nos a combersa. Jeffrey a keda na distancia pero un biaha e tambe tin e tambe tin un ben paso Jeffrey tambe tin hopi di por konta di e arte ku e tin di trahamento di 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 joya. Si pasobra el a bai despues el a bai playa i tambe trae nan nan bira goldsmith. Mi ta pone un weka riba su stupi casa mi ta bai buske trese. Si. Oyente nos tin ku gradisi Jan. Awe mainta yama bo danki pa bo tempu. Anto chon, nos ta keda te kinan. Danki. Esaki ta Beko pa e siman aki. Te otro siman ku Dios ke. Ku Dios ke. Entrevista ku balba.